melestari sumber daya dan keindahan Bombana bukan dalam rangka Hari Ulang Jadi Kabupaten Bombana ke-22 tahun 2025. Kepada Bapak Insinyur Haji Burhanuddin MSI dengan hormat disilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmi syai'un fil ardh wa la fis samai wa huwa samiul alim. Asyhadu la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Yang saya hormati, sama-sama kita banggakan Wakil Bupati Bombana, saudaraku Bapak Ahmad Yani. Hari ini saya pikir beliau juga ikut mancing, tapi rupanya masih ada kesibukan lain sehingga dia hanya memancing, menunggu hasil pancingan teman-teman semua. Yang saya hormati Forkopimda Kabupaten Bombana hadir bersama kita pada siang hari ini, yang mewakili Kapolres, yang mewakili Komandan Kodim Kabupaten Bombana, juga yang mewakili Kajari. Terima kasih. Dan juga hadir bersama kita yang sama-sama kita hormati dan Posal Angkatan Laut. Nah, ini hari ini betul-betul kehadiran Badan Posal ini, karena ini urusan laut ini, dan Posal harus ada. Terima kasih Badan Posal. Begitu juga Pak dan Posal dan Pos Pol Airut. Ini ada dua orang ini yang hari ini kita harapkan berpartisipasi langsung demi menjaga teman-teman kita yang sedang melampiaskan hobinya. Ini karena para angler ya. Ini sebenarnya mereka ini orang-orang yang sudah hidupnya sudah luar biasa. Kadang-kadang para pemancing ini menurut saya adalah orang-orang yang sabar, orang-orang yang bijaksana. Jadi saya pernah mendengar sama teman-teman saya, banyak-banyak bergaullah sama yang punya hobi memancing, ya. Karena para pehobi pemancing ini adalah orang-orang yang sabar dan konsisten. Ya, kita beri aplaus dulu ini para pemancing kita. Luar biasa. Dan rupanya semua masih muda. Kita harapkan yang muda-muda. Kalau yang ada sedikit-sedikit tua ya anggaplah masih muda. Selalu harus punya semangat muda. Ya. Laut itu adalah tempat di mana seluruh kekuatan tidak akan pernah menang apabila berada di laut. Ya, jadi kita harus belajar filosofi laut. Para angler itu saya yakin sudah mengetahui. Yang saya hormati salam sejahtera bagi kita semua. Salam, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Alhamdulillah, kita patut bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sore hari ini kita dipertemukan, insya Allah dalam keadaan sehat walafiat, dengan niat untuk melaksanakan kegiatan festival berani fishing dalam rangka memperingati atau menyambut
hari ulang tahun Kabupaten Bombana. Kegiatan ini sebenarnya bukan saja hanya menyalurkan hobi saudara-saudara kita, tapi tentu salah satunya memperkenalkan Wonoa Bombana ini dari darat sampai ke laut. Saya mohon kepada teman-teman para angler, nantinya jika ada di laut nanti ada sampah-sampah atau apapun yang ada di laut, terutama sampah plastik, saya mohon untuk diambil, dibawa ke darat untuk kita musnahkan. Sebab sampah-sampah plastik ini sangat mengganggu biota-biota laut dan ini sangat berbahaya. Sebab kita ketahui sampah plastik ini bisa hancur, itu bisa sampai ribuan tahun. Sehingga dengan kesempatan yang berbahagia ini, saya mohon juga teman-teman jika di perjalanan nanti memancing ada sampah-sampah plastik, sampah apa, nanti coba dipungut, dibawa ke laut, nanti diberikan kepada panitia. Yang paling banyak sampah yang dia pungut, jangan sampah dari darat, yang dari laut, nanti saya kasih bonus. Ini ada asan dulu, saya berhenti sejenak ya, kita asan dulu kita. Untuk mengajak, mari kita ke Bombana, lautnya luar biasa dan orang-orangnya juga luar biasa. Ini penting, ini promosi daerah. Saudara-saudara sekalian, tadi saya melanjutkan bahwa kita patut menjaga laut kita dan menurut saya sampaikan kepada seluruh rekan-rekan kita bahwa salah satu potensi untuk mengembangkan kesejahteraan masyarakat kita ini, ada satu potensi laut kita ini yang benar-benar belum dieksploitasi secara maksimal. Oleh sebab itu, salah satu yang kita lakukan pada hari ini adalah bagaimana kita melihat potensi-potensi kelautan kita. Di kita banyak pantai-pantai, ada pulau juga. Kita harapkan dengan kegiatan ini kita akan mempromosikan bagaimana kita semua mencintai laut yang ada di seluruh Indonesia, terutama di Kabupaten Bombana. Saya mengucapkan sekali lagi terima kasih kepada panitia sekaligus kepada seluruh peserta festival Fishing Bombana Berani. Semoga dalam perjalanan kita nanti, tentu kita harapkan kita tidak membuang sampah sembarangan di laut. Malah saya minta kalau ada sampah-sampah yang dari laut yang kira-kira bersebaran di laut, saya mohon untuk kita ambil, untuk bawa ke darat, untuk kita olah menjadi, kita amankan bersama-sama. Kepada seluruh peserta, yang pertama barangkali saya ingin menyampaikan agar selalu kompak, saling menolong jika ada hal-hal yang membutuhkan pertolongan. Jangan bersaing lalu kemudian ketika ada yang minta pertolongan tidak ditolong. Sebab di dalam kegiatan ini kita juga membutuhkan, kami sadar bahwa teman-teman para angler ini adalah orang yang mendahulukan persaudaraan. Jadi sekali lagi ini adalah hiburan, dan tetap kita berharap sportivitas, kemudian bersaing sehat, kemudian kita menjaga laut kita agar tetap lestari. Bapak Ibu yang saya hormati,
Kita berharap semoga kegiatan kita pada sore hari ini mendapat perlindungan dari Allah Subhanahu wa taala dan mendapat ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Kita berdoa bersama, mudah-mudahan semua saudara-saudara kita yang sedang menjalankan hobi dan ikut melaksanakan festival ini berjalan dengan baik tanpa kurang satu apapun. Sekali lagi dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim, seraya bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar ketika kegiatan kita ini selalu dalam lindungannya, dan saya nyatakan Bombana Berani Fishing Festival tahun 2025 saya nyatakan dibuka dengan resmi. Terima kasih dan jangan lupa bahagia. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita berusaha semaksimal mungkin, mudah-mudahan joran pada kami semua. Kita akan menuju ke spot. Posisi sekarang berada di Pelabuhan Kasipute. Kita akan bersiap untuk berlabuh ke lokasi spot. Di sana ada Bapak Bupati. Kita akan segera berangkat. Berangkat, Om! Wah, Temon, mantap Temon. Kita akan berangkat menuju ke lokasi spot. Posisi sekarang berada di Pelabuhan Kasipute, Kabupaten Bombana, Sulawesi Tenggara. Kita akan melakukan turnamen Berani Fishing Bombana Festival 2025. Mudah-mudahan joran pada amis semua. Oke, saya Ucu Gagah. Joran melengkung, mantap. Hey. Strike. Sudah nih. Hei. 5 kilo. Ah. Ano nih? Pas perlu ah. Biar nih. Jangan. Muico. Akat. Bombana belum. Bombana Muico. Jangan lupa bahagia. Aduh. Sudah mulai itu rekam. Ini makan dulu ibu. Sudah on itu rekam. Ya strike. Bilang dulu nih, Bombana mau ikut. Bilang. Ah, strike. Jangan lupa istri nih. Main doa istri, Pak. Ya lah kalau begini. Strike. Depan boy papa. Waduh, kacir. Kira besar. Woi, bisa ada nih 0,5 ini. Ah, Bombana Muico bilang. Jangan lupa bahaya. Oke. Strike. Bombana Muico. Bilang P. Jangan lupa bahagia. Buka dulu itu anunya, bajunya. Kelihatan sih bajunya. Ada ID-nya di belakangnya itu.
Bilang Bimas, Bombana mau ico. Bombana mo icho. Jangan lupa bahagia. Jangan lupa bahagia. Oke. Mantap. ID-nya kasih ke depannya dulu Mas. Anu, nyong Nah, ini. di belakang lehernya. Oke. Di mana itu meteran? Di mana tempat meteran, Nyong? Muhammad Muso, Pak. Woi, besar itu eh. Besar ini. Awas itu. Nah, Anunya insangnya. langsung bu. Ya. Ah. Moso. Wico. Bombana wico. Bombana mau ijo. Bombana mo icho. Jangan lupa bahagia. Oke, ukur dulu nih. Ukur dulu panjang. Moso, Pak. Jangan sebegitu. Nak hook nanti, nak hook. Di atas situ. Sama si merekam ini. Oh, di kantong plastik situ. Woi, meteran dulu, Saya lagi merekam kok dong. Kapten. Simpan dulu kacau. Meter di situ di ban situ atau plastik hit merah. Hitam. Ada. Musuh, Pak. Ini masuk ini spesies. Iya. Empat muncul tadi ini. Sampai Hah? lagi. Oh, ada pala sini. Wih, nggak ada. Mas Nanang, ukuri dulu. Ukuri dulu Bukan, kamu bukan sini. panjangnya. Bukan dulu ada meternya. Dari Meternya ekor. bukan. Di situ, jangan kasih pindah. Mau diukur panjangnya dulu. 2 menit lebih ginian. Meter itu ya, bukan meter. Kasih Nanang. Mulai dari 0. Dari ujung kepala. Yang senti ya, sampainya ujung ekor. Video juga. Berapa? Sebui. 58. Hah? Sampai ujung ekor sini. Iya. Sini 58. 58. Oke. Berat belum tahu. Bentar rekam ini. Gancu ada nih. Juga kendananmu. Wah. Mana gancu? Kapten. Ada gancu gak? Mas, Ada coba nih, tanya. ada nih yang Oh. Sini. Dia pilih kameramen. dekat nih. Kelihatan itu Kenapa? Belum. Kalau janji ini apa? Ebek. Kalau ebek yang begini. Ini ebek. Itu mau bagus. Sana kita GT. Oh, di sana dia ini. Belum. Oh, GT. Besar ini. Itu putih itu Ebek.
Ha? Mana mau hijau? Jangan lupa bahagia, mantap. Ukur. Ukur langsung coba ukur. Mana? Meter. Tulis Mas eh. Sementara rekam, ukur. Dari ujung mulut sampai ujung ekor. Sebelah, bukan itu. Bukan senti. Oke. Sebut. 74 cm, 75. 75 cm. 75 cm. Oke, samatikan Mi. Jangan kau bahagia. Bombana Moicho. Jangan lupa